Ümit Bey, 2017'den beri horlama protezi kullanan hastam, Erzurum'dan geliyor. Bugün kendisine ikinci bir protezi yaptık. Hemen soralım, protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı, protezden sonra neler değişti? Evet, öncelikle teşekkür ederim. Protezden önce gün içi uyuklamam vardı. Uykudan uyanınca baş ağrısı çekiyordum. Özellikle yazın, sıcak günlerde araç kullanırken zorlanmalar oluyordu, uyuklamalar oluyordu. Ve uykumu tam alamıyordum, bunu hissediyordum. Fakat protezden sonra, 2017'den sonra hayatımda çok şey değişti. Gün içinde daha diri ve canlıyım. Araç sürerken bir uyuklama olmuyor. Baş ağrısından kurtuldum. Rahatım Çok sağ bu olun. bağlamda. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Artık belki bir 8 sene sonra tekrardan görüşürüz. Umarım. Görüşmek üzere, sağ olun.